Ассаламу алейкум, агъа. Ёкъ болду. Ва алейкум салам. Шунда кёп адамлар айта Сайпутдин Тарковский деген адамны гьакъындан сведениялар аз деп, сизин шо уллуларыгъызны гьакъындан бизге шунда бугюн хабарласагъыз, бугюн гьали музейдебиз, шунда Хасавюртдагъы, шунда бизге шо къысгъача айтсагъыз, шо агьвалатны гьакъындан, сизин уллуларыгъыз сизге хабарлагъан кюйню, нечик болгъанын шо. Атамны агъасы да, ну, брат старший, атамны агъасы, атам да, они къалгъан эди. Это было после, ну, вот после революции сразу. И вот Нухбек Тарковский гетген эди Ирангъа, алгъан затларына, а къалгъанын атама да, атамны агъасы Сайпутдин Тарковскийге де, Мусаветдин Тарковскийге берген эди. Шо арбалар къалгъан, шо ярны тюбюне яшырыгъыз шо Шавхалланы алтынын. Олар ярны тюбюне яшырып, гетген эди Стамбулгъа, затгъа, Нухбекни гёрмеге. О айтгъан: «Барыгъыз, онда туругъуз, о алтынны да охранить этигиз», — деген. Булар гелгенде, уже къайтгъанда Таргъугъа. И буланы шпионлар кёп дагъы, шпионлар. Олар, о айтгъан: «Муна, муна, муна Шавхаллар», — деген, Шавхалланы уланлары, Сайпутдин Тарковский. Тутуп, Сайпутдин Тарковскийни пытать этеди, нечакъы Маркова орамда, Махачкъалада. О заты бар эди, оланы НКВД-ни. Подвал. Подвалы, шонда нечакъы къыйнай, къыйнай, о следовательге айтгъан о: «Вы у меня ничего не сможете, менден бир зат да выпытать этип болмажакъсыз, кроме как убьёте», — деген. И шону шолай там расстреляли. И расстреляли, ону песоклар бар, Каспийскеге гетишегенде. Шонда гёмюлген братский могилаларда. Таргъулар бизин Шавхалыбызны барып излеп табабыз деп къартлар. Гече люв-люв, люв-люв булан, свечкалар, нечик эди, люв-люв деген лампаларындан барып, шо къазып, къазабыз дей, къазабыз дей, булар бородачылар чыгъа дей, имамлар. Къазабыз дей, бородачылар. Лап да тюпдеги, муна булай мордалар, булай бети де опухший, бир тарт къарайбыз дей, танып болмайбыз дей. А потом уллу къарт айтды дей. Ону къулагъына гьалкъасы, ону алтын гьалкъа такъгъан эдик дей. Шавхаллар ону. И ондан къарагъыз, ёкъ буса, значит, уьзюлген дей, о йыртылгъан ери. И тапды шону, тавуп, алып барып Таргъугъа гёмегенде шону. Булар опять шпионлар Таргъуда, олай этип шону Титовода, Махачкъалада, шо къажар къабурлагъа гёмдю. Атабыз айта эди, муна шу 15 метр шулай, шонда гёмюлген шолай. Магъа айта эди, унутма деп. А оьзюн атамны каторгагъа йиберген, затгъа, Магадангъа. 25 лет каторжной работы ему дали. Он там золото мыл. И выжил, гелди. Женился, 10 яш да къозлады, и яшлар. А женился как он? Он, атам гелгенде ону сразу зат этме къарай эди. «Давай, давай, поженим тебя, поженим», — деп. О, токътагъыз, атам айтгъан сёз бар эди. Абумуслимден къалгъан, шонда, шону тайпасындан, шондан къыз алды. И баргъан бу, баргъан, бар затны, бары да, коммунистлер раздербанили же. Бирев кимдир, къоркъа бары да, кимдир. И потом олар айтгъан, она анагъа бир къарт гиши ёлугъуп, шонда: «Кимлерсиз? Биз Таргъудан Шавхалланы уланларыбыз», — деген. «Не излейсиз?» — дегенде, шу Абумуслимден къалгъан тухумдан зат излейбиз, шу къатын алмагъа, шугъар атасы айтгъан сёзю бар бугъар деп. И муна шу къапулагъа гирсегиз дей, шонда атасы, анасы оьлюп, эки къыз къалгъан, бириси гиччи дей, бириси уллу дей. Минаханум деп аты да бар дей шо къызны. Шо Анаханумдан къалгъан къызлар дей шолар. Наслулар олар. Да, и бу гирген, шонда баргъан, сёйлеп, зат этип, экисин де алып гетген Махачкъалагъа, экисин де. Шо уллу къызын алгъан къатын этип, а гиччи къызын Таргъуда тура эди, о эрге берген. И шолай, шолай историясы бар шо. Къысмат. Шо атабыз айтгъан деп, шо Шавхал, Шавхалны тухумуна алма герек деп, шолай историясы бар шо бизин. И шонда шо атам уллу оьзюню агъасыны атын магъа къойгъан, Сайфуддин Тарковский. Мен, магъа къойгъан шолай, мен де гьали бу тарихни юрютюп тураман. Машалла. Ону айтгъан сёзюн бираз подрастающий поколениягъа астаракъ булан, астаракъ булан билсин. Сайпутдин агъай, гьали сизин бу тайпагъызда дагъы сизин йимик бу сыйлы сой атыгъызны дагъы давам этегенлер бармы дагъы да? Бар да бар. Бар. Атамны уллу, самый младший брат Садрутдин деп бар эди. Бар гьали о. Аллагь савлукъ берсин. О 90 йыл деп язылгъан огъар. Но ему, о айта эди, шулай гиччи огрызок кагъыз язып, муна сагъа деп берген эди. Ону гьали бугюн о 91 йыл бола огъар дагъы. Он говорит, это неправильно, это я ещё на лет 10-12 старше дей эди о. Олай затлары да бар. Олар бары да фамилияларын алышдырып, о заманларда да, гьали булагъа камераны да салып, мен айтаман, сиз кимлер эдигиз? Биз христианлар эдик, христиан, биз, коммунистлер битди, гетди, оьлдю. Всё, шо заман гиччи, ондан, ну, атамдан гиччи иниси, о айтды, да, да, биз Тарковскийлер эдик деп. Айтды о да. Мен айтаман, уже не къоркъасыз, не къоркъасыз? Я бир сёзге алып гетеди гечемлер не эди, бир сёзге. Яман заманлыкъ. Шолай дей эди, шо гьали дядька уже сав о. Гьали огъар не, астаракъдан камераны да салып, мен бираз допрос беремен. Нечик эди? Биз гиччи эдик, гиччи эдик деп айта. О заман биз, сизин атангны, ону агъасын алып гетегенде, барын расстреливать этегенде, биз гиччи эдик дей. О саялгъа бизде, может, тиймегендир из-за этого, говорит. Но фамилиясын коммунистлер гелгенде, булар нечик ала, атын, атасыны атын фамилия этип къоя, дедушкасыны фамилия этип къоя. Шолай коммунистлер, может, буланы яшырмагъа этип айтгъандыр. Яшыргъан, скорее, яшыргъан. Шолай бар. Гьали, ну, бар, Тарковскийлер бизинки, бизин тухумда бар, ону айтып тура. Паспортный столгъа къарасанг, Тарковский. Машаллагь. Бар да. Да, да. Бары да бар. Да. Сав болугъуз, баракалла. Сизге савлукъ берсин Аллагьу Таала, гюч берсин тайпагъызгъа, сизге, барыгъызгъа да, барыгъыз да арив сав болугъуз, бар болугъуз. Бизин тарихибиз, бай тарихибизни, бизин гьукуматыбызны шо болгъанлыгъын ташдыра. Бугюн шо сизин сой атыгъыз язылгъан паспортдагъы, шо гёрсете. Бизин тарихибиз болгъан, къабурлардагъы шо дамгъалар, гьар юртларда биз баргъанны гёребиз. Муна сав къумукъ элни юртларында сиз де гёрюп турасыз. Барында да Шавхалны наместниклери, оьзюню адамлары болгъан, гиччи Шавхаллар болгъан гьар юртларда шолай. Сиз де шону, шо гьукуматыбыз болгъанлыгъын, муна гьана барыбыз да живой свидетельлерибиз, шагьатларыбыз къырыйында сююнюп, бу да, биз шуну къырыйында барлыкъ нечик яхшыдыр, муна живой свидетельство шо. Шоланы наслусу, о пайдалы. Сав болугъуз. Баракалла сизге. Аллагь рази болсун барыгъызгъа да.